Les pères oublient. Écoute, moi, mon fils, tandis que je te parlais, tu dors, la joue dans ta menotte, et tes boucles blondes collées sur ton front moite. Je me suis glissée seule dans ta chambre. Tout à l'heure, tandis que je lisais mon journal dans le bureau, j'ai été envahie par une vague de remords. Et, me sentant coupable, je suis venue à ton chevet. Et voilà à quoi je pensais, mon fils. Je me suis fâchée contre toi aujourd'hui. Ce matin, tandis que tu te préparais pour l'école, je t'ai grondé parce que tu te contentais de passer la serviette humide sur le bout de ton nez. Je t'ai réprimandé parce que tes chaussures n'étaient pas cirées. J'ai crié quand tu as jeté tes jouets par terre. Pendant le petit déjeuner, je t'ai encore rappelé à l'ordre. Tu renversais le lait. Tu avalais les bouchées sans mastiquer. Tu mettais les coudes sur la table. Tu étalais trop de beurre sur ton pain. Et quand au moment de partir, tu t'es retourné en agitant la main et tu m'as dit « Au revoir papa ». Je t'ai répondu en fronçant les sourcils « Tiens-toi droit ». Le soir, même chanson. En revenant de mon travail, je t'ai guetté sur la route. Tu jouais aux billes, à genoux dans la poussière. Tu avais déchiré ton pantalon. Je t'ai humilié en face de tes camarades en te faisant marcher devant moi jusqu'à la maison. Les pantalons coûtent cher. Si tu devais les payer, tu seras sans doute plus soigneux. Tu te rends compte, mon fils, de la part d'un père? Te souviens-tu ensuite, tu t'es glissé timidement l'air malheureux dans mon bureau pendant que je travaillais. J'ai levé les yeux et je t'ai demandé avec impatience, « Qu'est-ce que tu veux ?» Tu n'as rien répondu, mais dans un élan irrésistible, tu as couru vers moi et tu t'es jeté à mon cou, en me serrant avec cette tendresse touchante que Dieu a fait fleurir en ton cœur et que ma froideur même ne pouvait flétrir. Et puis, tu t'es enfui, et j'ai entendu tes petits pieds courant dans l'escalier. Eh bien, mon fils, c'est alors que le livre m'a glissé des mains et qu'une terrible crainte m'a envahi. Voilà ce qu'avait fait de moi la manie des critiques et des reproches. Un père grondeur. Je te punissais de n'être qu'un enfant. Ce n'est pas que je manquais de tendresse, mais j'attendais trop de ta jeunesse. Je te mesurais à l'aune de mes propres années. Et pourtant, il y a tant d'amour et de générosité dans ton âme. Ton petit cœur est vaste comme l'aurore qui monte derrière les collines. Je n'en veux pour témoignage que ton élan spontané pour venir me souhaiter le bonsoir. Plus rien d'autre ne compte maintenant, mon fils. Je suis venu à ton chevet, dans l'obscurité, et je me suis agenouillé là, plein de honte. C'est une piètre réparation. Je sais que tu ne comprendras pas toutes ces choses si tu pouvais les entendre. Mais demain, tu verras, je serai un vrai papa. Je deviendrai ton ami. Je rirai quand tu riras. Je pleurerai quand tu pleureras. Et si l'envie de te gronder me reprend, je me mordrai la langue. Je ne cesserai de me répéter, comme une litanie, ce n'est qu'un garçon, un tout petit garçon. J'ai eu tort. Je t'ai traité comme un homme. Maintenant que je te contemple dans ton petit lit, là et abandonné, je vois que tu n'es qu'un bébé. Hier encore, tu étais dans les bras de ta mère et la tête sur son épaule. J'ai trop exigé de toi, beaucoup trop.